Keso adet asarpi Kajai Ingtipi pen local MAC Richard Tokbi aphan kerap kachehang. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Panbari LGB Dorsing Hanse arong amekar inut Kajai Ingtipi ningkan 6 keso kepangjidet pen ajok local MAC Richard Tokbi aphan kerap kachehang. Keso adet abangpi pherangke athengno kachethandun ateng ke keso kachelong ningkan 6 pleng-etlo. Sitame nelitum keduk thektik amat keso chelangji aphan tangka maha chelong thekthek ajok keso ta chelang mo-evedetlo. Nonke neli keng ta damune pinlo. Neli keso ke TB akeso pusi doctor atum pen nangpachinidun. Bonsita tangka maha kave ajok chelang mo-evedetlo. Lapen kaprek akeso ta dokok ajoksi CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Richard Tokbi aphan sita choningrilo neli. Keso kachelangji aphan nangrap-vek thap nanglitum aphansi tovar nangcholangdinglo pusi pherangke athengno chethandun. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Karbi Anglong kethe keding atum aphan nangli kopilo nangli hem ning aklong pen churi kangtung ke? Neli choningri kangtung ke, si chelang aphan avedetlo, lasi. CEM atum aphan choningri ason detlo. Vek tha madu nanglang jang detlo. Nangli men ke koson ne? Neli men ke Kajai Ingtipi. Nangli keso a, kopi akeso lo nangli keso ke? Neli keso ke bukan TB dak ho. Oh, TB akeso. Oh. Men ke, ini Kajai Ingtipi. Kajai Ingtipi. Nangli ko-an ningkan pen lo keso ke? Dolo ningkan 9 lo. Ningkan 9 ni dolo. Tangte nangli hospital si chelang damlo ma? Chelang damlo. Oh. Damlo.